والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وامامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، اللهم انا نسالك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا، وعملا متقبلا، ودعوه مستجابه. دمنا ونزمت نمبوعو Naawuni deemi ti daa du'a ka deegi ti nolori ka deegi ti suhisi. Duuma Naawuni o nyahim ti zunubnim ni jɛndi nyɛ shɛli ni ti ni sarigi luɣ shɛŋa ka tum miligi ni ŋun kpiɔŋlan Duuma Naawuni kpahi yaɣi ti ti. O chɛli ti taya ni ti zunubti, o chɛli li ti ti ka chɛ m-paŋ ti. Ŋuni n-nyɛ dolisira, ka o dolisigu nyɛ zaɣ pariga, dama o yi dolisi daadam, o mini bɔrigimsim niŋ tab katiŋa. Duuma Naawuni, o zaŋ lala dolisigu maa n-dolisi ti. O deemi ti nolɔri shɛŋa ti ni lɔri goli timsili goli gahindili ŋɔ ni, ni za shɛŋa ti ni zaana, jiŋ shɛŋa ti ni puhira, sari shɛŋa ti ni maana, ni zaka shɛŋa ti ni yihiri ka na yɛn yihi. N Duuma Naawuni niŋ ti katari ni di deebu. Ti ni suhi o n-ti ti laamba ban dɔɣi ti ka lahi kani, ti daalifa kpamba, ti Musulim taba, Duuma Naawuni zomba nambɔɣu bɛ chiyooma biɛhigu puuni. Naawuni zaŋ ba pahi o dab suma ni, Duuma Naawuni ʒilim ba o yili din gahim la ni, Jannatul Firdausi ni. Ban mi na be nyɛvuya ni, ti daalifanim maa, ti banima, ti suhiri Naawuni tiri ba, Naawuni pahim ba alaafee ka pahi alibarika ti mini ba zaasa biɛhisi puuni. Ti suhiri Naawuni na ti tamlana Musulim barinima, Naawuni yihim bɛ zaɣ yino kam tilaa polo. Naam! Sɔhi maa ʒiisa ʒiniya yaha, ni Naawuni na ti tam lan nam ni o yiko ni, ka karim maa sa wuhi ti, ka dihi tabili ni Naawuni na ti tam lana. Ŋuni n-nyɛ namda, ŋuni n-namda. So bi namda shee ŋuna, Ŋuni n-nam binshɛɣu kam gbaai yihi ŋun Naawuni na ti tam la nuu, ka o binnamda maa zaasa di lihigu ni di guligu di bela ŋun kpiɔŋlan Duuma nuu ni. Naawuni salim o maŋ lala Alkur'aani puuni. Ka ti yɛn zaŋ li yooi ʒii ŋɔ wa salima puuni m-bala, ti yi bi bɔŋɔ, Ŋuni n-nyɛ ŋun nam binshɛɣu kam. Allahu. Allahu khaliqu kulli shay so ka nuu di puuni so ka Naawuni di ŋmanila o niŋ ti la challenge ni ŋuni n-nyɛ na so ŋun nam binshɛɣu kam so bi yi ka o binnamda maa zaasa di bela o nuu ni, di bela o fukumsi ni, di bela o guligu ni, di bela o lihigu ni, ka o niŋdi li o ni bɔri shɛm. Ka di maasa wuhi ti lala, ka wuhi ti ni jɛma di gahintila ŋun namda, bɛ bi jɛmdi binnamdili. Ŋun namdi ka bi jɛmda, ŋun mi namdi n-nyɛ Naawuni. Di zuɣu ka o yɛti ni Khaaliqu kulli shay, ŋuni n-nyɛ ŋun nam binshɛɣukam. Hal luɣ shɛli polo ka o bɔhi, Hal min khaaliqin ghayrillah? هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون Naawuni booni ninsalinima Adam bihi o ni boli ti ka o yɛli ti wula? اذكروا نعمة الله عليكم Teeya n Duuma Naawuni ni'ima shɛŋa din be yi zuɣu. Naawuni ni'ima nim galisiya ti zuɣu pam. Ka ti ku tooi kalli paai, ti mi ku tooi niŋ di laasabu. A mi bi yɛn nya binshɛɣu ka di nyɛ viɛnyɛliŋga ti a, faashee di yiri o sanna. Wa maa bikum min ni'matin. Naawuni ni'ima bi yɛn yi luɣ shɛli polo kaana. A daadam kpee n taali fa min Allah di yila ŋun Naawuni sanna ŋuni n niŋ dilan yiko ni daliri ka o niŋ a lala ni'ima ŋɔ maa. Di zuɣu n Duuma Naawuni na ti tamlana o ni boli ninsalinima ni ti teemi ŋun Naawuni pina o ni'ima nima o daalihairinima din be ti zuɣu la. Ka yɛli ti wula? Bɛ ni namda shɛŋa yin lihiri ŋɔ maa zaasa tiriya wuhi ma, so beni namdi ka di pa man Naawuni na ti tamlana? So beni? Hal min khaliqin ghayrullah, ka so nam ka di pa Naawuni n-nam? Aai! Di zuɣu huwa khaliqu kulli shay, ŋuni n-nam binshɛɣu kam, jɛma gahintila na so ŋun namda. A yi pii Duuma n-jɛmd o, n-suhir o, a bi mali, dama bɛ jɛmdila ŋun namda ka bɛ ni nam so. Di zuɣu ti sa karinya m-baŋ lala. Di zuɣu lala jɛma ŋɔ maa mi di gahintila o ko di bi mali jɛmdi ninsala wula n-nyɛ o ninsalitali. Bɛ bi mali jɛmdi alizini wula n-nyɛ dabiɛm ni ŋuna. Niriba pam bela alizinnim ka bɛ jɛmda. Ka shɛba mi beni bɛ jɛmdila bɛ daadam taba. Bɛ bi mali jɛma maa n-jɛmdi anabaawanima, Naawuni tuumba. Shɛba beni bɛ jɛmdila Naawuni tuumba ka yɛ ni bɛ nyɛla Naawuna ka dɛde m-bala. Bɛ bi mali jɛma maa n-jɛmdi anabaawanima ni Naawuni tuumba bɛn bi mali ba jɛmdi malaikunima. Malaika wula n-nyɛ o bɛ bi jɛmdi o? Malaika Jibriil n-nyɛ o. Jɛma gahintila na so ŋun nyɛ ŋun namda. Zuɣu a mali duuma ka di pa na so ŋun namda nyin yim o jɛma yɛla ni, ka zaŋ a jɛma maa ni a suhisi maa ni a bukaata maligu maa n-zaŋ kpala na so ŋun namda, ŋuni m-mali yiko ka mali yaa ni tooi tum a ni bɔri shɛli maa ti a. Ka di maasa wuhi ti lala zuŋɔ aaya shɛli din paya, N Duuma Naawuni na ti tamlana, wana kul m bela duuma shɛb bɛn kpuɣi m piigi n jɛmd o ni Naawuni ŋɔ maa, n zaŋ o pahi jɛmdi ni Naawuni ŋɔ maa, Naawuni na bi vuugi ka yɛn n chɔɣim ba. N wuhi bi gbarigimsim ni bi chɔɣinsi ni bɛ ni ka shɛli noli ni shɛm ni bɛ ni ku tooi ku bukaata shɛli din ku yɛn yihi ti jɛma din pa Naawuni na ti tamlana. Naawuni bi yu lala, o bi bɔri lala. Di zuɣu o ni tuɣi aaya maa Wasa bɔhiti, Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquun? Di ni bɔŋɔ, bɛ niŋdila shirika, bɛ bɔrila nyintahi ni Naawuni na ti tamlana, bɛ jɛmdila shɛba ka bɛ pa Naawuni na ti tamlana? Ayushrikuun, lahiʒibisi bɔŋɔ, Ayaya ni bɛ ni tumdi shɛm ŋɔ maa. Maa laa yakhluqu shay'a, ka bɛ nyɛ ninvuɣ shɛba ni binshɛba ban ku tooi nam a tafirili, bɛ ku tooi nam bɛ ka yiko shɛli zaŋ chaŋ nama polo. A mi n namla bini ka su li, ka ni tooi n yuusiri li a ni bɔri ni a yuusi li shɛm. Maa laa yakhluqu shay'an, binshɛɣu n-kani shay'an. Di pɔrila ka wula bɛ ku tooi nam li. Di galisimi ka wula bɛ ku tooi nam li. Shay'an nakira wa nakira tufiidu al-umum. Di gbaala binshɛɣukam ka bɛ ku tooi niŋ. Di pɔri ka wula. Bɛ ni naɣ jɛndi nyɛ shɛba yaa, bal hum makhluqun masnu'un. Bɛ ni naɣ kul nyɛ shɛm m-bala, wa hum yukhlaqun. Bɛ naɣ nyɛla bɛn namda bɛ ni nam shɛba. Ka wula ka yi yɛn jɛmdi ba? Kayfa yakunuuna aaliha? Bɔzuɣu ka bɛ yɛn lɛbi duumanima? Ka tuɣi aaya maa yɛri ti wula? Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Yi duumanim maa, yi wunanim maa, yi buɣa maa, Yini maŋmaŋ ni n-kpe shɛba, yini maŋmaŋ ni ŋme shɛba, yini maŋmaŋ ni sa shɛba. Wala yastati'una lahum nasra. Yini ban jɛmdi ŋɔ maa, yini n-chɛfirinima ban jɛmdi lala buɣa ŋɔ maa, duumanim ŋɔ maa, buɣa maa maŋmaŋ yaa, yi duumanim maa maŋmaŋ yaa, laa yastati'uuna lahum, yinim ban nyɛ mushrikuunanim maa, ban jɛmdi buɣa maa, ban jɛmdi duumanim maa yaa, yi buɣa maa bi ka sɔŋsim shɛli ni tooi niŋ tin ya. Ayi, Naawuni n-ŋmaai li n-zali lala, laa yastati'uuna lahum nasra, bɛ ku tooi sɔŋ ya, bɛ ku tooi zabi yi zuɣu, bɛ ku tooi bo nasara tin ya, tɔbu yi kuli ŋmɛn ya ka yi kum boli ba, bɛ chichi, bɛ ku tooi yiɣisi, bɛ ku tooi chaŋ, bɛ ku tooi kpuɣi marafa. Bɛ ku tooi gba kpuɣi takɔbu. La yastati'una lahum, buɣujɛmdiba maa, shiriku niŋdiba maa, ban pii duumanim pahi man Naawuni zuɣu maa, yi duumanim maa bi ka moli ni niŋsim shɛli din ni tooi niŋ n-faaya bahi ka tin ya nasara yi biɛhisi puuni. La yastati'una lahum nasra. Bɛ ku tooi n-vo alkhairi ni anfaani shɛli tin ya na. Yi ti mali bukaata ni sanzali n-lu yi zuɣu, ka yi bɔri nasara niŋdoma Naawuni, o tin ya sakom, yi paai ba, laa yastati'uuna lahum nasra, bɛ ku tooi tin ya sakom. Alɔbo shɛli n-lu ya na, ka yi bɔri nasara bɛ sani ka chaŋ bɛ sani ni bɛ ti gun ya ka taɣi ya, ka vuugi alɔbo ŋɔ maa, laa yastati'uuna lahum nasra, bɛ ka nasara ni sɔŋsib shɛli din ni tooi sɔŋ ya n-taɣi ya n-gun ya, ka lala alɔbo ŋɔ maa ku tooi paai ya. Bɛn chɔɣima n-nyɛ ba, bɛn gbarima n-nyɛ ba, bɛn namda n-nyɛ ba kaman Naawuni nam ba. Bɛ ka naba din chana, yi boli ba bɛ ka tiba din wumda, bɛ bi yɛn tooi nya binshɛɣu din ka nya maa na, bɛ ku tooi nya li. Kaifa yakunuuna aliha, bɛ yɛn chɛ ka bɛ lɛbi duumanim ka ti jɛmdi ba? Common sense. Nachimba ban yina ni common sense nim la, Naawuni na ti tam lana o wurindi yi common sense maa kpɛŋŋɔ nim na. Hankali ku tooi deei li. Kaifa yaliku bi salimi al-aqli, wula ka di yɛn lu n-zahim ti ŋun hankali mali alaafee an yaj'ala al-makhluqa O zaŋ binnamdili, al-aajiz, ŋun ka yaa, ŋun ka yiko, ŋun ka toosim shɛli, shariikan lil-khaaliq, n-zaŋ o maɣisi na so ŋun namda. Kif, wula ka lala yɛn niŋ? Ŋuni n-nyɛ al-khaaliqu al-qaadir, toora? Naawuni ni o namla binshɛɣukam ni toosim, o malila di yiko. O malila di yaa, o malila di capacity ka niŋdi maa. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, ka buɣisi binshɛɣu kam zaŋ sɔŋ. To di zuɣu la yastati'una lahum nasra, fasaranim yɛliya ni di maana anna hadhihi al-asnam, yi nya buɣa ŋɔ maa, yi duumanim ŋɔ maa, Yi ni zaŋ shɛba ni nyintahili ni Naawuni ŋɔ maa, m-booni ba ŋɔ maa, n-suhiri ba ŋɔ maa, n-jɛmdi ba pahi Naawuni zuɣu maa, laa tansuru wa laa tanfa'u wa laa tadurru man ata'aha. Laa tansur, bɛ ka nasara, bɛ ku tooi ti a nasara. Bi ma'ana binshɛɣu kana ka a bɔri li ka o sɔŋ a ka a nya li, a yaa ye, bɛ ku tooi niŋ li. Binshɛɣu kana ka a bɔri ni o gu a ka taɣi a ni dina ka o tooi niŋ li, ayi, bɛ ka di yiko, bɛ ka di sɔŋsim, bɛ ka di nasara. Tɔbu n-yɛn ŋme a, binshɛɣu n-kariti a na, dimli n-dol a, laa yastatii'uuna lahum nasra, bɛ ka yiko. Laa tansur. Di zuɣu a yi o yɛla ni dini n-gari ka zaŋ a yɛla kpala na so ŋun mali nasara tira. Wala tanfa, bɛ mi ka anfaani shɛli din ni tooi niŋ ti a n-ti a sakom, n-ti a paɣa, n-ti a bia, n-ti a nam, n-ti a tuma, n-ti a toontali, laa tanfa, bɛ ka anfaani shɛli. Da'ufa talibu wal matlub, nyɛ ŋun bɔri li maa di nyaŋa, a ni bɔri li so sani maa ni o niŋ ti a maa di nyaŋ o gba. Yi zaasa bo yiŋ gbali, a kari yiko o gba kari yiko. Ka wula ka a yɛn zaŋ a yɛla ti dol o? Wula ka a yɛn chɛ na so ŋun mali di yiko ni di toosim ka bi jɛmdila ŋuna, ka bi suhurila ŋuna, ka bi zaŋ a yɛla kpala ŋuna, ka bi zaŋ a yɛla jɛlila ŋuna, ka chaŋ ti zaŋ a yɛla jɛlila kuɣili, tandaɣili, tigbirigu, kuliga, wuwa, nyɛbiga, a ninsal kpee ŋun ku nyɛ dɔɣif wa khuliqa al-insanu dɔɣifa Naawuni namla ninsala zaɣ gbariŋ la tanfa wala tadur bɛ mi ka tuuta shɛli di zɔriba yin bi jɛma yɛla ni zom ka chɛba bɛ ku tooi niŋ a shɛli. La tadurru man ata'aha, ŋun kam doli ba ni ŋun kam jɛmdi ba, bɛ ku tooi niŋ o tuuta shɛli, bɛ mi ku tooi niŋ o anfaani shɛli. Di zuɣu la yastati'una lahum nasra, bɛ ka sɔŋsim shɛli n-tiri so. Ayi, lala ka n doma Naawuni na ti tam la n-gbarigiri buɣa ni duumanim bɛn kpuɣi ka di pa ŋun Naawuni na ti tam la na. Naawuni chɔɣindi ba, Naawuni filindi ba. N doma Naawuni na ti tam la na, o bɔri ni o dabili yi lala ŋɔ ni ŋ-ŋɔ maa ni ka labina ti zaŋ o o jɛma zaŋ jɛm na gaŋa zuɣusaa ni tiŋgbani lana. Khaliqu kulli shay, ŋun nam binshɛɣu kam la, ka mali di yiko n niŋdi li la, ka naan ŋmaligi yɛli ti wula aaya maa ni. Wala anfusahum yansurun. Di dii bahi jɛhi, di jɛhiya bɛ ku tooi n niŋ nasara tin ya, n niŋ sɔŋsim tin ya, m mali bukaata tin ya. Di di nyɛla yi dini ka bɛ ku tooi niŋ ka di ni tooi niŋ ti bɛ maŋa mari di tabaha dina beni. Wala yastati'una wala anfusahum yansurun. Hali bɛ maŋmaŋ gba bɛ ku tooi, bɛ ka nasara ni bɛ maŋmaŋa. Bɛ ku tooi niŋ anfaani ti bɛ maŋmaŋa ka nyin bi niŋ ti a maŋa ka so ka a ni ti niŋ ti. Lala duumanim maa, lala buɣa maa, lala wunanim maa bɛ yi kuli ʒɛya ka sa kurili luna o yɛn baala bɛ zuɣu. Wala anfusahum yansurun. Bɛ ku tooi tahi saa maa zuɣu, bɛ mi ku tooi ŋmaligi vaagi wugi n-tiligi bɛ maŋ ka chɛ sa buli. Wuntaŋ yaɣi yaɣi ŋɔ bɛ ku yɛn ʒɛla ni ka wuntaŋ maa kpe ba hali n-ti lahi lu. Wala anfusahum yansurun. Hali bɛ maŋmaŋa bɛ ka yiko shɛli ni bɛ maŋmaŋa. Bɛ ku tooi faai bɛ maŋ bahi. Bɛ ku tooi bo nasara ti bɛ maŋa. Buɣim yi kuli taagi n-diri n-kanna o chichi o zaashee, buɣim maa yɛn dimi nti lu o zuɣu. Wala anfusahum yansurun. O ku tooi tahi buɣim maa zuɣu, o ku tooi kpihi buɣim maa, o ku tooi guugi ni buɣim maa. Ka bɔzuɣu ka a yɛn zaŋ o lɛbi Duuma jɛmda ŋun bi damda? Zaɣ muni n-nyɛ o. Yɛtɔɣa ka o, wumbu ka o, chɛndi ka o, nyɛbu ka o. Kpɛŋ ŋɔ n doma Naawuni na ti tam lala total o ku yihi ti mi bin jɛmda din pa ŋun Naawuni na ti tam lana. Di bi tu ni a niŋ lala. A ti yɛn nyɛla lahiʒibisi nintua ka di nyɛ so duuma. Zuli bin ŋubi bin neen so ka chɛ o zuli ka so mali varisiri ni ka mali tindaa n-ti ti a nini. Ka ŋun maŋmaŋa bi ŋub o mi ka ŋme o kɔba, ka ŋun yihi li ni di lɛbi varisigu din ni tooi ku daadam, din ni tooi n vo aliheri zaŋ ti o, wala anfusahum yansurun. Ai, a mi nya duuma shɛli ka di nyɛla duɣubila ka bɛ zaŋ nɔhi nɔkɔbiri n-niŋ n-luɣili kam ka ʒima viɛli. A ku buuti zuɣubili maa di ku yɛn chaŋ n-ti lu m-bili n-ti lu ka wurisi ka wurisi wala anfusahum yansurun bɛ ku tooi n-zab bɛ maŋ zuɣu shɛli nyini n-kpuɣi o wuntaŋ ni ni saa ni ni chuuta yi kanna o zaashee o dooshee o ʒishee ka wula ka bɛ yɛn lɛbi duumanim ka yi jɛmda common sense. Naawuni na ti tamlana o labisirila ti hankaya na o ni tibigi daadam ni hankali. Walakad karramna bani Adam. Achiika ni yɛlimaŋli man Naawuni na ti tamlana n-tibigi Adam bia, bɔ ka o zaŋ tibigi ti maa? Hankali. Ka biŋkɔbigu ti yɛn so a, di zuɣu ka Naawuni wa minhum kal an'am. Ninsalinima maa puuni shɛba beni, bɛ mini biŋkɔbiri nyɛla yim, bal hum adal, chɛli gba bɛ bɔrigi gari biŋkɔbiri maa. Bɛ bi zaŋ bɛ hankaya tum tuma. Wala yastati'una anfusahum yansurun. Bɛ maŋmaŋa bɛ ka moli ni bɛ bo nasara ti bɛ maŋa, ni bɛ bo anfaani ti bɛ maŋa, ni bɛ gu bɛ maŋa ka taɣi bɛ maŋa ka chɛ tuuta shɛli din yɛn ka ba na, ka bɔzuɣu ka bɛ yɛn lɛbi duumanima. Di zuɣu ka tawhiidi baŋdiba kana aaya ŋɔ ni n-ti yɛli ni hunaka sifatun arba'a, ni sifa dibaanahi beni di yi ti be bini kam ni wajɛma niŋ zaɣ biɛɣu tadullu ala butlani ibadati al-asnam. Lala bi yɛla dibaanahi ŋɔ maa di yi be bini kam ni, duuma kam ni, di wuhiri ni kaman di bi tu ni a jɛm o, a mali hankali, a common sense yi tumdi tuma, di bi tu ni a jɛm li. Din bi tu ni a zaŋ li m-maɣisi Naawuni, n-saɣisi ni Naawuni, di bi tu ni a zaŋ o niŋ shiriku sifa dibaanahi. Di mi zaa bela aaya dibaayi ŋɔ ni, Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquun wa laa yastatii'uuna lahum nasran wa laa anfusahum yansuruun. Yɛla dibaayi nahi maa bela di ni. Tuuli, makhluqun laysa bi khaliqin, binnamdili kam, Duuma kam ŋun nyɛ bɛ ni nam so, ka pa ŋun namda di jɛm o. Wa hal min khaliqin ghayrullah, ka so bɛ ni namdi ka di pa Naawuni na ti tamlan kɔŋko, di ŋuna jɛma gahintila Naawuni na ti tamlan kɔŋko. Di zuɣu Duuma kam nyɛla binnamdili. Duuma kam o nyɛla binnamdili. Ti ni pii shɛba yɛli ti duumanim la, ninsali n-nyɛ o, bɛ nam o mi. Tia ka yi kpuɣi, tihi n-nyɛ ba, bɛ nam li mi. Binnɛma n-nyɛ ba, kulisi n-nyɛ ba, bɛ nam ba mi. Hal min khaliqin gayrullah, so beni namda ka di pa Naawuni na ti tamlana? Ai! Di zuɣu binshɛɣu kam din nyɛ al-makhluq laysa bi khaliqin, ka pa ŋun namda, bɛ bi jɛmdi o. Amma al-khaliq, amaa ŋun namdi maa ŋun ŋuna ŋun tu ka a jɛm, huwa al-ma'budu al-haqq, ŋuni n-nyɛ jɛma ni kpa so ni yɛlimaŋli. Di zuɣu ka n doma Naawuni silim o maŋa ni ŋuni n-nyɛ huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Alimul ghaybi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Di galisiya Alkur'aani puuni, Huwa Allah, ŋuni n-nyɛ Naawuni na ti tamlana Duuma so Duuma ni kani ka so ku tooi mali yuli maa shee ŋun Naawuni na ti tamlana Al-Ma'buud, bɛ ni jɛmdi so. Laa ilaaha illa hu, Duuma kani ni yɛlimaŋli faashee ŋuna. Amaa duumanim beni, fiqh duumanim beni. Di zuɣu ka bɛ yɛli ni dini nyɛ tawhiid maa, an-nafyu wal-ithbaat, a zaɣisi kaman duuma kani ka dihi tabili ni Naawuni na ti tamlan duuma tali kɔŋko m-beni. Laa ilaaha illa Allah, nafyun wa ithbaat. Duuma kani ni yɛlimaŋli, laa ma'buda bi haqqin illa Allah. Duuma kani ni yɛlimaŋli, amaa duumanim beni amaa ka yɛlimaŋli duumanim n-nyɛ ba. Ka niriba nini tiɣi ba, ka bɛ chani bɛ sani bɛ yi ti bɔri bihi, ka bɛ chani bɛ sani bɛ yi ti bɔri ni di taɣi ba ka chɛ alobo shɛli, amaa ka duuma maŋa n-nyɛ ba. Duuma shɛba bɛn nam binnamdili kam mi bɛ bi jɛmd o. Di zuɣu Naawuni kɔŋko ka bɛ jɛmda. Di zuɣu ŋuni n-nyɛ Laa ilaaha, Duuma kani ni yɛlimaŋli tu jɛma, illallah, gbaai yihi na so ŋun nyɛ ŋun namdi ŋɔ o kɔŋko, ŋuni ka bɛ jɛmda. Di zuɣu Makanim ban daa baŋ li mi. Bɛ daa baŋla ma'ana laa ilaaha illallah, Duuma kani yɛlimaŋli n-tu jɛma shee nagaŋ maa kɔŋko ka bɛ zaɣisi. Domin bɛ yi yɛli bɛ komiti bɛ maŋa, bɛ yi yɛli bɛ gbaai bɛ maŋa, bɛ buɣa maa lahi kani, bɛ duumanim maa lahi kani, bɛ yaanima ni bɛ banim ni chɛ shɛli zali ba maa lahi kani, ka Anabi doli ba yuun pia ni ata tawhiidi soli zuɣu ni. Di zuɣu ka Anabi Nuhu o daa boli o niriba hali ni yuun tuhili pihinu n-daa kani ni bɛ niŋ laa ilaaha illallah, Duuma kani ni yɛlimaŋli tu jɛma shee Naawuni na ti tamlan kɔŋko ka di nyaŋ ba. Famaa aamana bihi illa qaliil, niriba bela ŋɔ n-daa ti tooi yɛlimaŋli. Domin bɛ kuli zaɣisi bɛ duuma shɛba bɛn nyɛ duuma shɛba bɛn nam maa, ka bɛ kɔŋ ba chɛbu. Lala n-nyɛ li ti zaamani ŋɔ. Afa ni yɛliya ka di wum ba, hal ka bɛ ti yihi nachimba na ni bɛ yɛn kpaŋsi li mi, bɛ yɛn labila di puuni. Common sense, wallahi hankali maa bi tum tuma. To di zuɣu hali ka Makkanim ti yɛli Anabi Muhammadu, Aja'ala al-alihata ilahan wahida? Muhammadu, o lazim ka a ʒina lala? Ni a ti zaŋ ti duumanim ŋɔ ka o lɛbi duuma gaŋa? Di zuɣu Maka tiŋgbani ni duumanim daa galisiya, buɣa daa galisiya, wuna daa galisiya, hali Anabi Muhammadu ni yooi Kaaba duumanim maa, buɣa maa daa galisiya ka o yina nti wurim bɛ zaasa. Amaa suɣulo maa baladu tawhiid, Maka n-lɛbi tawhiid tiŋgbani ka bɛ jɛm Naawuni kɔŋko nti lahi paagi Makanima. Suɣulo ni beni maa ka anabi doli ba balimbalim yuun pia ni ata hali ka Duuma Naawuni ti yɛl o, Yɛla maa ni paai shɛm maa, zaŋ a adiini maa n-zo n-kuli Madiina. Hali ka sɔhibenim yɛri li ka bɛ yɛn ku ba ka bɛ zo n-kuli Abisinia, Ethiopia zuŋɔ dabisili ŋɔ, Habasha. La ilaha illallah ay la ma'buda bi haqqin illallah. Duuma kani ni yɛlimaŋli tu ni jɛma, a zaŋ jɛma zaŋ ti shee Naawuni na gaŋ maa kɔŋko. Dini ka ti be maa, dini di zaamani ni ka ti be ŋɔ, a yɛn yɛli li, a ni yɛli n pabigi ka a lo n-jila ka di dari. At-taarikhu yu'iidu nafsahu, taarihi labisirila di maŋ na. Di zuɣu lala bin shɛba bin pii lɛbi duumanim maa tawhiidi baŋdiba yɛla ni binyahari anahi sifa dibaanahi di zaɣ yindi ni ka ti di be makhluqun laysa bi khaliqin. Di zuɣu ka Duuma Naawuni bɔhi ti, ayushrikuuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, binnamda n-nyɛ ba. Bula ka yi yɛn zaŋ ba m-maɣisi Naawuni, n-saɣisi Naawuni, n-zaŋ ba ni nyintahili ni Naawuni, n-jɛm ba pahi Naawuni zuɣu, ka bɛ nyɛ binnamda? Ayi, Naawuni zaɣisi li. Din yɛn pahi ayi, laa yansuru nafsahu wala yansuru ghayrahu, binnamdili maa, Duuma maa, a yi ti kpuɣi Duuma kam, Ni o lɛbi a Duuma maa ni a yɛla ni a bukaatanima, ka o nyɛla ŋun mali sifa ŋɔ din pahiri ayi ŋɔ. Makhluq ŋɔ nyɛla binnamdili, o bi namda, fooni ŋɔ di bi namda. La yansuru nafsahu, o ku tooi bo nasara ti o maŋa, wala yansuru ghayrahu, o mi ku tooi faagi o kpee bahi. Ti duumanim maa, bɛ duumanim maa, bɛ buɣa maa, bɛ wuna maa, lala n-nyɛ ba. Laa yansuru nafsahu, di yi nyɛla fooni ŋɔ n-di nyɛ n duuma, o ku tooi zab o maŋ zuɣu. Tayiɣi yi ku yɛn zu o, yɛn zu o mi chaŋ. Di yi ku faai luna, di yɛn wurim la kpɛŋŋɔ. Laa yansuru nafsahu, di yi di nyɛla ŋuni n-nyɛ n duuma, o ku tooi zab o maŋ zuɣu, o ku tooi tɔɣ o maŋ ni chuuta, o ku tooi vo aliheri shɛli ti o maŋa. Di charging system maa yi naagi ka buɣim lahi ka di ni, di ku tooi bo buɣim niŋ di maŋa. Shee nyini n zaŋ charger niŋ li n zaŋ li chaŋ ti kuli buɣim ni, la yansuru nafsahu, o ku tooi bo anfaani shɛli, chuuta shɛli ka o ku tooi taɣi o maŋa, o maŋmaŋa to n-nyɛya. Wala yansuru ghayrahu, o kpee mi, di di nyɛla n jɛmdi o mi, o ku tooi taɣi ma ni yɛtɔɣ shɛli, binshɛɣu yɛn nyɛ ma foon ŋɔ ku tooi taɣi ma, n yi bɔri aliheri shɛli foon ŋɔ ku tooi ti ma li, to lala bini kam bɛ bi jɛmdi li. Dini m-pahiri ayi, di be aaya maa ni, Wala yastati'uuna. Wala yastati'uuna lahum nasran wala anfusahum yansurun. Dini m-bala maa, la yastati'uuna lahum nasra, lahum ay almushrikuuna alladhina abaduhum, chɛfurinim ban jɛm ba maa, ninsalinim ban jɛmdi ba maa, bɛ ku tooi n bo anfaani shɛli tiba bɛ ni ku tooi taɣi chuuta shɛli ni bana. Dini m-pahiri ayi. Din yɛn pahiri ata, la yastati'una nasra man waalahum, yinim ban pii ba simli maa, ti duumanim m-bala, ti mini ban be ka yi lɛbi waliyi ni zaŋ ti ba, ka bɛ ku tooi n faaya bahi, ka bɛ ku tooi n bo anfaani shɛli tin ya. Ban jɛmdi buɣa maa, ban mali wuna jɛmdi ba maa, bɛ ka wuna maa ka anfaani shɛli niŋdi tiri ba. Saa yi ti gbaai, bɛ wahala yaɣiya. Bɛ tiŋgbana kulisi yi ti nyuui, bɛ wahala yaɣiya. Alɔbo shɛli yi ti siɣina, bɛ wahala yaɣiya. Bɛ ku tooi taɣi li, bɛ mi ku tooi ti ba sakom. Wala yastati'una lahum wala yastati'una nasra man walahum. Ŋun kam pii ba, n-jɛmdi ba, n-doli ba, n-suhiri ba, ayi, bɛ ka sɔŋsim shɛli ni bana. To lala Duuma kam di jɛmu. Din yɛn pahi anahi, wala yastati'una nasra anfusihim, bɛ maŋmaŋa, ban lala Duuma ŋɔ maa, foon ŋɔ maa, o maŋmaŋa, o ka niŋsim shɛli ni moli din yɛn taɣi o maŋ ni din be bee ka o vo din nyɛ aliheri ti o maŋ na. Bɛ yɛhiri ata anahi ŋɔ, afanim yɛliya, fa batulat ibadatuhum. Lala sifa dibaanahi ŋɔ yi ti be binshɛɣu kam ni, to o jɛma bi kpa, o jɛma niŋ daɣiri, o jɛma niŋ shiriku, o jɛma niŋ Naawuni ni zab shɛli ni o ni je shɛli. Di mi bi tu ni a zaŋ a yɛla n-dalim ŋɔ, wala yuta'allaqu bihim, di zaŋ a yɛla dalim li, domin bɛ chɔɣinsi yi polo. Tawhiidi baŋdiba yɛliya, Fahadhihi sifaatu al-arba'a, sifa dibaanahi shɛli ni kala ŋɔ, kulluha mutawaffiratun fi ghayri llah, di dibaanahi maa zaa di bela binshɛɣu kam bɛ ni piigi lɛbi Duuma di be o ni. Dibaanahi maa zaa be binshɛɣu kam bɛ ni piigi ka o nyɛ wuni, ka o nyɛ Duuma, ka o nyɛ binjɛmdili ka bɛ jɛmd o, dibaanahi maa be o ni, di ŋuna finally di tu di bi tu ni ti jɛmba. Naawuni kɔŋko ka bɛ jɛmda. Wallahi zaamani ŋɔ shiriku tafasha di yɛmmi n-wuligi n-kpe yɔɣu di mi dangerous tali di be pam. Di bebu maa ya ka di yina. Anna al-mushrika ŋun niŋ shirku mukhalladun fi nnar, o yɛn kpalila buɣim ni, o ku yi. N Duuma Naawuni na ti tamla n ni ti chɛ ka bɛ kana ti yihi niriba pam buɣim ni, taya bihibihi ni maa. Ŋun kam tum tuma ka di pa shiriku, bɛ sa yihi ba buɣim ni, bayan buɣim maa wɔb ba viɛnyɛliŋga, ka bɛ zaŋ ba chaŋ ti suui ba kom. Amaa ŋun nyɛ mushirik ŋun yɛn kpalila buɣim maa ni o ku yi dindahin shɛli. Ŋun niŋ shiriku o ku yi. Di zuɣu ka afaniya ni di dangerous tali maa, anna al-mushrika laysa tahta al-mashi'a. O ka Naawuni na ti tam nana, o ni yɛn ti bɔra ka yuui ka yihi shɛba la o kabi ni. Aayisun min rahmatillah, ŋun ŋmaaya ka chɛ Naawuni nambɔɣu, o di tɛhiri di yɛla, o di gbihiri ka zahindi di zahinli. Aayisun min rahmatillah, Naawuni nambɔɣu ka ŋun zuɣu, domin Naawuni daalikauli n-nyɛ li, laa yaghfiru an yushraka bihi, o ku saɣi, o ku deei li ni a bo nyintahili niŋ ŋuna, ni a jɛm so pahi o zuɣu. Di zuɣu laysa ka bakiyati ashabul ma'asi, ŋun din bi yɛn ŋmani kaman ban tum tayataya la, zinanima, tayiɣisi, ʒirinima, bonima, ban ŋuna bɛ ni ti doli na nti yahi yahi bɛ zaa. Mɛ di bi n ʒɛmi ni bi yɛli laa ka ni a di ŋɔ ŋuna bala ka a ku kpɛ ka yi yawmun ka bimbo ka alfi sanatin mimma ta'uddun alizanda dabisili zaɣ yini di ŋmanila yuun tuhili ka o yɛn bɛ azaaba ŋɔ ni hali ni bi ti yɛn yiha my friend eh? Ka o yɛn bɛ buɣum ŋɔ ni alizanda ŋuna ti ti kpɛri ni ŋuna Naawuni chɛ ka ti kuli kpalim di ni amaa buɣum ŋuna bi tin ti doli na ti yahi yahi shɛba banda shiriku lana. To di zuɣu binyahari anahi ŋɔ di ti bɛ bin namdili kam ni binshɛɣu kam ni dɔɣu n nyɛ o kurugu n nyɛ o ninsal n nyɛ o alizini n nyɛ o malaiku n nyɛ o anabi n nyɛ o di jɛm o wallahi shɛb jɛmdila anabinima ti zaasa mi ban jɛmdi Naawuni na ti tam lan daa nabi so bɛni ka bi jɛmdi o ka tuuta yi paagi o ka di nyɛla ŋun ka o boona Jesus ŋun ka o yɛn boli ka dɛdɛ m-bala shiriku m-bala a zaŋ o lɛbi duu maa niŋ shiriku di aayanim ku galisila Alkur'aani puuni ka Naawuni maŋmaŋ boli ba chɛfurinima. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Chɛ ka m bɔhi Fayaako viri a, Fayaako a bɔri ti o nyɛ shɛli ti ti. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا وما من إله إلا إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Ahsantum barakallahu fikum aya nim maa di waɣa ti tin karim paali to di zuɣu tauhiidinim lahi labina aya ŋɔ zuɣu ni ni bi ti zaŋ ti kulisi aya shɛŋa ni din wuhiri ti kamani at-tahdhiru min ibadati al-asnami wal-ishrak billahi biha aya shɛŋa din kana ti varisi ti n yihiri ti shiriku ni ni ti di jɛmdi buɣa ti di kpuɣi duuma ni mali n pahi Naawuni na ti tam lan zuɣu ti di mali wuna n jɛmdi ba n suhuri ba n maani ba ayanim galisiya Alkur'aan puuni ti yɛn piila di dibaa shɛm saha yi beni din wuhiri ni ti yimdi yɛla ni Naawuni jɛli Naawuni zaɣisiya Di jɛm Duuma kam ŋun nyɛ binnamdili di jɛm o. Di zaŋ a bukaata kpa o, di zaŋ a bukaata maligu kpa o, di mal o, di mal o ka di nyɛla a yɛn malila tiŋgbani maa o zuɣu. N Duuma Naawuni na ti tamlana o silindila o maŋa n-wuhiri o maŋa o ni nyɛ na so, o yaa ni o yiko ni o toosim n-kalikalli na ti paagi o yɛla, Zalikum Allahu Rabbukum lahul mulk. وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Aya ŋɔ domi Naawuni na ti tam lan varisiri ti ka yihiri ti wuna jɛmbu ni. Wun kam ŋuni n-nyɛ o ŋuni n-nyɛ o Naawuni varisira, a mi di zaŋ li m-bo nyintahili ni Naawuni na ti tam na na ka wuhiri o nam o ni mali kapasiti shɛli ni yaa ni yiko shɛli din chɛ ka o mɔŋdi a maa. O yɛliya, Ŋuni n-nyɛ na so ŋun yihiri yuŋ wuntaŋ ni ni na? Ŋuni n-lahi yihiri wuntaŋ mi yuŋ ni na? Ti na ku zani kpɛŋŋo, so m-be n-niŋdi li. So n-yɛn ti ti yuŋ. Ti ni kpe wuntaŋ ni ŋɔ, so mali yaa ni yiko din ni tooi chɛ ka yuŋ ka ti na. Wallahi ŋɔ lala niriba di niŋ li. VRA nim ni mali yiko ŋɔ bɛ bi kpihiri ti buɣim yiriŋ. Kom yili nim ni mali yiko ŋɔ bɛ bi kpabiti ti pompi nim yiriŋ. Bɛ malila di yiko. Amaa yiko shɛŋa din gahim ti Naawuni na ti tamlana di bi tu ka a zaŋ li ti binnamdili. So ka yuŋ yiko ni tooi tahili na. Biɛɣu maa ni neei maa, man malila bukaata shɛli yuŋ ka vooli ka di kana ka yuŋ maa kpe ka o ku o bukaata maa. Ayi, so n-kali. Di zuɣu ka Ndoma Naawuni silindi o maŋa ni ŋuni n-yihiri yuŋ wuntaŋ ni na ka di kpɛri di puuni wuntaŋ ni, ka o yihi yuŋ ni na ka di kanna ka deeri taba. Ŋun niŋdi lala maa so ka di yiko ni di yaa, di mi ka di kom pini luɣ shɛli polo. Ka bɛ yɛn chani ti n-dihiri mashin shɛli ka di niŋ laa ti ti Naawuni kɔŋko sani ka di be. Kpɛŋlan Duuma kɔŋko sani ka di be. Di tuya ka ti ti Naawuni na ti tamlana o timsim ni o yaa ni o jilima ka jɛm o kɔŋko. Naawuni yɛliya wula? Ŋun lahi nyɛ Duuma so sakhara shams, ŋun baligi wuntaŋ tinya. Taskhiri, tathlili, ka wuntaŋ jɛmdi yinim daadamanima, wallahi ninsali bi mali. Adam bi bi mali ma qadarullaha haqqa qadrihi, bɛ bi ti Naawuni o timsim ni o jilima, ka o ku siɣisi wuntaŋ na ti jɛma zuɣu, ka yi yina chaŋ tuma ni, ka di mali anfaani tiri ya. Tiri ya n-kpalim yuŋ ŋun ni yɛn ti ti wuntaŋ ni. Naawuni bɔhiri ti lala Alkur'aani puuni, Wuhi ya ma na so ŋun ni tooi tin ya wuntaŋ ni ka yi be yuŋ. Di naan wum ti yuŋ, ti nyɛ naan ti nyom yuŋ. Ka Naawuni na ti tam na nam yu ka o chɛ ka di kanna ka deeri taba yi daanfaani zuɣu. Yi maliya, Wa sakhara shams, ŋuni m-baligi wuntaŋa. Ka o yina ni o saha maa n-chaŋ hal ti lu nti nyin ninsala. O jɛmdila Naawuni maa ka nyin ku jɛm Naawuni. O jɛmdila nyin ninsal maa ka nyin ku jɛm Naawuni. Ka bola wuna pahi Naawuni zuɣu jɛmda amaliya a common sense maa tum tuma. Ka bola bin, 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 bin chɔɣima chɔɣima nokɔbiri duɣubiya. A mi nya duɣu maa, duɣu zaɣ bilifu ŋ-ŋɔ n-ku nyɛ zaɣ bila. Hali o nyɛla duɣu karili gba, duɣu bila ka o zɔri o gari Naawuni amaliya. Na so ŋun ni tooi chɛ ka saa tahi o, ka wuntaŋ wɔm o, ka tiŋgbani bɔɣi ka o kpe, ka o ka o dabiɛm ti biɛɣu dali bɛ ka niŋ wula? Wuntaŋ chandi o chandi ka goli chani o chandi ka yuŋ chani o chandi. Sokam bela o yaɣili maa n-tumdi Naawuni ni puhi o tuun shɛli, ka wula ka ti ni ku tum Naawuni ni puhi ti tuun shɛŋa? Naa lum o sizuura, naa jɛmm o kɔŋko, naa puhi n-jiŋli ti o, naa lom noli, naa tim zaka, naa lo a cham haji. Bɛ zaa tumdila Naawuni ni nam ba ni yɛtɔɣ shɛŋa shee tinima. Ti ni mali ti pa wumli ka naan silim o maŋ yɛl o wula? Yi bi mi Naawuni ni ŋuni n-nyɛ lala ŋun tum lala tuma ŋɔ maa, Zalikumullah, ŋuni n-nyɛ Naawuni maa. Ka n zo so ti yina gba nti bɔhiri yi ka yi Allah maa ka o be ya? Yi bi wumdi o yɛrili maa? Yi Allah maa ka o be ya? Alaafee n yɔhim o shɛm maa, saɣim ka o di n-ti ka nyaŋ shɛm maa. N ku tiri Naawuni na ti taba, filim kam gba zaŋ ti Naawuni na ti tam lana. Ka so kuli bi kpɛm gbaagi n zo ŋɔ, o filim Naawuni na ti tam lan pam. O kpe yɔɣu ni Naawuni na ti tam lana. Naawuni mi ni mali suɣulo maa ka o chɛ o, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ni bahi o mihi, mihi ka Naawuni bahi o shɛm maa. Ni o chaŋ kpe yɔɣu ka bɛ sa gbaagi o ka o bim ka ti o piɛbi. O yɛli yirim pam zaŋ ti Naawuni na ti tamlana, ka yi Naawuni maa be ya. M bi jɛmi ni m boli yuya yi zaa mi ba ni bɛ malila bɛ laɣinsi n-yɛri yirim n-tiri musulinsi daadiini ni ban yimina ni bɛ ti zabi bɛ kali zuɣu. Ayu kali haada? Ni Naawuni ni ŋun yihi a na, ŋun chɛ ka a be biɛhigu puni. To di zuɣu, inna Allaha yumhilu wa laa yuhmil, Naawuni tirila saɣili, amaa o bi niŋdi fawaɣili a gbaabu dali yi paagi, fawaɣili kani Naawuni. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura. Lala ka Naawuni niŋda ka o tiri o binnamda ninsalinim saɣili. O fi bɔri ni o gbaai so ka o tooi saɣili ka o yɛli yiriŋ n-kpe yɔɣu, amaa o gbaabu nyɛla din nyuura, din miira, o sa gbaagi a ku ŋmiɣiri faagi. To di zuɣu Naawuni dolisim ba. Yinim ban be di puuni yimiya di ni ka dɛde m-bala. Ban mi yɛn kpɛri ni bɛ yaa ni bɛ nyɛla laɣiŋgu n-nyɛ ba, bɛ shɛba ni kuli be ti ʒii ŋɔ ni, domin ti kuli yiɣisi o ŋmɛli ka yi wum o ni wurim ma zaasa. O zaŋ ma pa pɔhim zuɣu n-deei address ma zaa. Yi ti nya yi deei yi chɛliya ka m baŋ. Di ka buchi. Di zuɣu ti saha maa bi di ti ti alaama ni di paaya. Di zuɣu lala aaya ŋɔ zuɣu ni aaya shɛŋa din yɛn wuhi ti ni ti zom yi Duuma shɛba ban pa Naawuni jɛma di zaɣ yini bee ti na bi naai li. In sha Allah, naan chɛ ka ti gbihiri ka nyɛviya ni alaafee beni ti sani tuɣi lala luɣili ŋɔ maa ni n-chaŋ. Naawuni dolisim ti. Naawuni dolisim ti. Naawuni chɛli ti imaani ti ti. Naawuni zaŋ ti pahi tawhiidi ni, ban niŋ laa ilaha illallah ni di zaɣ maŋmaŋli, ni di yɛlimaŋli, ni din bɔri ti shɛm. Laa ilaha illallah din mali saafe nyina ka din nyɛ saafe salli, saafe salli din ku tooi yooi dundoli. Naawuni tim ti din mali nyina ka ti ti tooi yoogi di yooga alizanda n-ti ti. Ŋun kam mali muɣisigu ti ni, Naawuni na ti tam lan yihi ŋun muɣisigu maa ni. Ŋun mali gɔgaliga Naawuni tim o gom, ŋun mali bukaata Naawuni mali n-ni ti o, ŋun bɔri tuma Naawuni yihi n tuma maa polo, ŋun nyɛ dakoli ka bɔri paɣa Naawuni yihi n paɣa suŋ polo, paɣaba maa mi gba Naawuni yihi dab suma polo, daabihi ban be ti ni Naawuni larigim ba daa maa ni, n Duuma Naawuni ti daalifanim ŋɔ Naawuni pahim ba alaafee, ti daalifa kpɛm Afa Sa'id Naawuni pahim o alaafee, n Duuma Naawuni pahim o alaafee, Afa Tanko Naawuni pahim o suhukpeeni ka puhi o alaafee, n daalifa Abdulrazak Afa Abdulrazak Naawuni pahim o alaafee, Afa Mukhtaru dabisi ŋɔ ni o niŋgbuna maa di di dii bi niŋ n niŋ n chaŋ viɛnyɛliŋga ti o, ti suhiri Naawuni salo ŋɔ. Naawuni dabsuma ban beni n-doma Naawuni zaŋli n-labisi o daalaafee viɛnyɛliŋga n-ti o na. Doctor Abdulaziz ni afa bihi ban doya, afa Yusuf nima, afa Mubarak nima, bɛ galisiya bɛ zaa maa n-doma Naawuni tabimi ti mini ba zaasa. Di yi niŋ ka saha maa bi saɣi, ti di malila addu'a shɛŋa ni ti n bahi suhi, dama tuuli di nyɛla ti nanim ŋɔ ban n su tiŋgbani maa, Naawuni guli Dagbaŋ ti n dan yaa naa ni o kpaɣi bɔri zaasa Naawuni guli Dagbaŋ ti ba n doma Naawuni tim ba suhudoo di puuni Tamali ŋɔ ti na zuɣuri ban beni n doma Naawuni guli Tamali ti ba Naawuni na ti tamlana o guli Tamali ti ba lala n nyɛli ti MP nim ŋɔ ti suhuri Naawuni tiri ba ban n zani ti zaani ni bi chaŋ jina duu ni ti to n-ti ti Naawuni chɛ ka bɛ to din viɛla, Naawuni chaɣ din bi ʒi taamoma n-kuna. Bɛ puuni so o daa nyɛ sarati ŋun nyɛ Honourable Haruna Gangdu n-doma Naawuni labisi ŋɔ daalaafee ti o yomyom na. Naawuni niŋ lala ti ti mini o zaasa. Honourable Suhuyini ni n-ti jiŋli ŋɔ nim lahibali ni o deegi tafsiiri maa kpuɣibu n-zaŋ ti zaa din kanna ni zaa bɛ yɛn ŋmɛri li mi 10 to 11 eh, no 3 to 4 honorable Suhuyini o lahi deei li ti sagani din daa pun beni sanshɛhi maa di zuɣu TV station dibaayi ka o deei maa o mali bukaata ni adu'a Naawuni mali o bukaata ti o o ni bɔri shɛli Naawuni tim o o ni zɔri shɛli Naawuni gum o Naawuni guli o titi Naawuni tahim o tooni lala n-nyɛli saɣinarigu diisi kurili Haji Mariam o gba n-chaŋ Gbangu ti deegi ni bɛ kpuɣiri ti karim maa Naawuni zaŋli mali o bukaatanima ka zaŋli zo o ba nambɔɣu m bi mi o ma nti niŋ n ku o ma ka yi yɛli ni n ku o to di zuɣu o na beni bɛ a nya bo di zuɣu ka n bi zɔrili ba di zuɣu ti bi yɛn tam ti ma bihi ban n tum lahiʒibisi tuma ka di tu ni ti niŋ adu'a ti ba tam shɛli kam bi yino ŋuni n nyɛ Alhaji Fuzak a na chaŋ a ni bari ya a na ku nyɛri o maa ni bari ya jiranbiisa maa o ni peentili shɛm maa ka niŋli tiles ka niŋli pop ka niŋ ka niŋli eh, takoriti din nyɛ gilaasi nima ni punu nim din nyɛ chana eh, punu nima alhaji fuzak naawuni chɛla naawuni mali maa bukaata kɔntrakta naa naawuni yihi tuun maŋa tuun karata ka gbi kɔbilisi dibaayi di kom maa di zɔri gari eh, dalim kom ka naa lahi tom yɛn niŋ ICT bee wula ka yi booni maa di la bi bɛri ŋmɛrili laabiri Allahu akbar Allahu akbar Naawuni sɔŋ mu ka a kana daadingbɛ a ku kpɛri na a nyɛ ka o yiɣisila jiranbiisa zali ofiisi nim yɛn bala maa Naawuni sɔŋ mu Naawuni nyaŋ li ti o Naawuni naan li ti o ka a kana honorable anta finance kuro ka o kuli wubigi bihi gbɛbu shee shee a kpɛmi ti nyɛli man bɔrimi ni bi tima duu ni ka n kuli ti gbɛri nimaani di viɛli maa ka zaŋ buɣisi bi yooli gba Naawuni chɛlo Naawuni mali o bukaata o ni zɔri shɛli Naawuni na ti tamlana ban pun niŋ niŋ maa Honorable Mustafa Ali nima Honorable Gundado nima bi pun niŋ niŋ bi dina bi zaa maa Naawuni chɛ ka di zaŋ mali bi bukaata nima bi ban mi li be laahira Naawuni zaŋ zoba nambɔɣu ti ku lahi tooi chaŋ dama niriba pam di beni ka ti ni na n suhi Naawuni ka boli ti ba ti mi ni na bɛ mali dabisa chani maa inshallah dabisa maa na kanna n yab mɔhi na n doma Naawuni guli o titi Naawuni guli o titi Naawuni pahimi o alaafee o ninkurilim ka o be ŋɔ n doma Naawuni guli o titi Alhaji Yahaya lan nyɛla Afaajura sakatiri Alhaji Adam sakatiri bɛ zaa maa n doma Naawuni guli ba titi ti ku tam ti ba ti daalifa Alhaji Dandaawa ti na bi nya o Naawuni chaɣiri nyɛla alaafee m mali o Naawuni pahim ti mini o zaasa alaafee ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنسى.